Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара аҟны имҩаԥысит адепутатцәа реилацәажәара. Уи далахәын атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба. Аилацәажәара азкын ачымазара ҿкы коронавирус ареспубликаҿы аԥырҟәҟәааразы еиҿкаау ауснагӡатәқәа рынагӡашьа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Адепутатцәа реилатәара аартуа апарламент ахада Валери Кәарҷиа иҳәеит, аизарахь дылбаанӡа Аԥсны Ахадас иалху Аслан Бжьаниеи иареи атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи аицәажәара шрымаз. Уажәраанӡа хәыҷык ҳазынхаз убриоуп, иалху апрезидент Аслан Гьаргь-иԥеи ҳареи аицәажәара хәыҷык ҳаман, асалам шәзааиҭиуеит, гәык-ԥсыкала аамҭақәак анцалак ашьҭахь иҵашьа шахәҭоу дааины шәибарц иҭахуп, дшәацәажәарц иҭахуп, аҭагылазаашьа иахьа ҳзеизаз ижәдыруоуп, адунеи иахьынӡанаӡааӡо, адунеи иқәынхо ауаатәыҩса ашәарҭа иҭагылоуп, иаахтны иуҳәозар, аԥхьа зны алаф ахаҳҳәаауан, зны асҵәҟьа иҟалоит ҳәа аӡәгьы игәы иаанагаӡомызт, аха иашаҵәҟьаны ашәарҭа ала уҭаԥшуа аҟынӡа иааины иҟоуп. Валери Кәарҷиа убасгьы иҳәеит, аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәсеи 20-тәи алагамҭеи рзы ас еиԥш иҟаз ачымазара Аԥсны ишцәырҵыз. Иара иажәақәа рыла, усҟан алԥсаа дзауз рыбжьы ҭыганы амыткәма рҳәаӡомызт агәылацәа ирмаҳарц азы, насгьы зыԥсҭазаара иалҵыз ахәылбыҽха анышә дамардон. Уажәтәи ачымазара ҿкы усҟантәи иаҩызоуп ҳәа иԥхьаӡоит Жәлар Реизара аиҳабы. Атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба даҽазныкгьы далацәажәеит акоронавирус ареспубликаҿы аԥырҟәҟәааразы ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа рҵакы. В принципе, сегодня всё наше обеспечение, и продовольственное, и всё остальное идёт с российской стороны, предпринимать какие-то шаги к закрытию. Мы, естественно, беседовали неоднократно с нашими коллегами и с Министерством иностранных дел России, с послом, в частности, с четвёртым отделом. Мы разговаривали с администрацией президента, мы разговаривали с Министерством здравоохранения. К сожалению, немножко затянулась та помощь, которую они обещали, но вчера был звонок нашему министру здравоохранения, что идёт интенсивная работа для того, чтобы собрать груз для гуманитарной помощи Абхазии. Мы что просим у них? Это средства индивидуальной защиты, ну, это медицинские препараты, тесты для определения, болеет человек коронавирусом или нет. Пока они у нас есть. Готова схема приёма больных, готовы те объекты, которые будут принимать больных, дай бог, чтобы их не было. В принципе, у нас готовы несколько объектов, начиная с Гудаутской инфекционной, заканчивая Сухумской инфекционной, туберкулёзной и так далее. При необходимости мы можем задействовать наши больницы. Ни в Гаграх, ни в Гудаутах нет большого количества больных сегодня стационарных. То есть мы можем эти больницы использовать. Мы можем использовать, если помните, есть дом престарелых, один корпус, мы ещё не введён в действие, он не работает, в принципе, можно использовать. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр иҳәеит, ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы ареспубликаҿы иҟаҵоу шмаҷым, ирымоу алшарақәа рхы иархәаны. Санитарно-эпидемиологическая служба, она проводит весь комплекс мероприятий, которые необходимо делать в этом отношении. Это касается и проведения дезинфекционных обработок помещений, транспорта общественного там и так далее. Это обеспечение лечебных учреждений соответствующими средствами дезинфекционной обработки, что принципиально важно именно для этого вида инфекции. Что касается самой диагностики, мы вот получили по линии Роспотребнадзора и Ставропольского противочумного института тест-системы для ПЦР-диагностики этой инфекции, ну, в количестве 500 исследований, то есть планшеты на 500 исследований. Тех пациентов, которые вот, в том числе звучали разные данные о том, что там у кого-то что-то выявлено, но, слава богу, у всех отрицательные результаты. То есть мы говорим на сегодняшний день о том, что именно лабораторно подтверждённых случаев у нас нет. Вот это важно, я подчёркиваю, именно лабораторно подтверждённых. Говорить о диагнозе COVID-19, там, коронавирусная инфекция, можно только тогда, когда у нас есть положительный ПЦР-тест на эту инфекцию. Это что касается диагностики. Ну, подчеркиваю, лаборатория бактериологическая, она в очень хорошем состоянии. У нас достаточно оборудования, чтобы проводить эти исследования. И есть вот 12 специально обученных врачей-лаборантов, микробиологов, вирусологов, которые будут при необходимости работать и в круглосуточном режиме, если такой вопрос встанет. В целом у нас на сегодняшний день 34 аппарата искусственной вентиляции, в том числе наркозно-дыхательных аппаратов. Ачымазара ҿкы ареспубликаҿы аԥырҟәҟәааразы иаԥҵоу аштаб напхгара азиуеит Валери Бганба. Адепутатцәа азҵаауан ирыдыркылаз ақәҵара анагӡашьа зеиԥшрахо, иара убасгьы рхаҭақәа иҟарҵон ажәалагалақәа. Поэтому я хотел бы ещё дополнить. Значит, кто у нас штаб возглавляет? Вы возглавляете штаб, и вся координация проходит тоже через вас. Да, это важно. Информировать население нужно постоянно. Средства массовой информации, где любые источники, какие есть, пошаговые действия нужно людям объяснять, рассказывать, убеждать их. Это очень важно и необходимо. Акоронавирус аԥырҟәҟәааразы анапынҵа ҷыдақәа рымоуп асанитартә ҳақьымцәа, аха дара рыдҵа ҟаҵарақәа зегьы анырқәымныҟәо рацәахоит уажәааны. Убри аан ари аус аҟны ацхыраара ҟанаҵароуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, амала даргьы уи анагӡара азин рызҭо азакәан ыҟаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Александр Анқәаб иҳәеит, аҭагылазаашьа ҷыдаан даҽакала ахымҩаԥгашьа аҭахны ишыҟоу. Микронарушения нормативных актов, они не берутся в счёт. На кону жизнь людей, конечно. Есть службы, соответствующие в МВД, но и другие службы. Тут церемониться не надо будет ни с кем. Уже у нас ЧС. У них есть масса полномочий. Это можно будет делать распоряжениями центрального штаба. Еилыркаауеит ҳауаажәлар, ари хәмаргаӡам, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь убас аӡы ҳаҵалар ҟалоит. Валерий Амшухович, мы вас поддержим элементарно во всех вопросах. Александр Анқәаб убасгьы иҳәеит, амассатә информациатә хархәагақәа рҟны лассы-лассы ари ачымазара ҿкы иазкны адыррақәа шыҟаҵалатәу, ишаанкылатәу ачарақәеи аԥсрақәеи аԥсхәрақәеи рҟны ауаа рацәа реизгара. Адепутатцәа убасгьы иазгәарҭеит дара аилыркааратә ус аҿы ацхыраара аҟаҵара шрыхәҭоу. Такое впечатление, что не скоординирована информационная деятельность. Это наш традиционный провал, не устану повторять, в информационной работе. 35 депутатов должны вести разъяснительную работу на своих округах. Участковые наши медработники должны вести разъяснительную работу. Половина успеха всех этих мероприятий — это понимание населения. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыдыркылаз ааԥхьараҟны иазгәаҭоуп аиҳабыра рықәҵара ауааԥсыра зегьы ықәныҟәарц шрыхәҭоу, избанзар усҟаноуп ачымазара ҿкы аҽацәыхьчара анҳалшо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ауаажәларратә палата аҳәамҭа ҟанаҵеит ауааԥсыра аинфекциатә чымазара коронавирус рацәыхьчаразы Аԥсны аиҳабыра иаларгалаз аусмҩаԥгатәқәа инарымаданы. Ауаажәларратә палата иахәҭаны иаԥхьаӡоит аҿкы чымазара аламырҵәаразы Аԥсны анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа. Ауаажәларратә палата аҳәамҭаҿы излазгәаҭо ала, иҟоуп ҳаҩнуҵҟа ари аҿкы чымазара зынӡагьы агәхьаа зкым, аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәымныҟәо. Убри аҟнытә апалата ажәалагала ҟанаҵоит атәыла амассатә информациатә хархәагақәеи арадио, ателехәаԥшреи рҿы авирус аҿагылара иазку апропаганда арӷәӷәара. Аҳәаанырцәтәи аекспертцәа акоронавирус макьана иҟазаауеит ҳәа аҳәамҭақәа ҟарҵоит. Урыстәыла акәзар, аҽа ҩымз уи ахы днардырлоит. Ус анакәха, уи дгьыл ҵакырала излаҳзааигәоу ала, Аԥсны азгьы ашәарҭа ацуп. Убри аҟнытә аҭакԥхықәра ду зцу аусмҩаԥгатәқәа ҳҿаԥхьа ишьҭоуп ҳәа азгәаҭоуп ауаажәларратә палата аҳәамҭаҿы. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахада иаднакыларц алшоит ҳтәыла ауааԥсыра рахьтә авирустә чымазара зцәа иалоу аӡәы далкаахозар. Иахьа араионтә хәышәтәырҭаҿы агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵахнакиа ихантәаҩрала имҩаԥысит аусутә еилацәажәара. Уи иазкын аинфекциатә чымазара зыхьуа ӡәыр дҟалозар, ахәышәтәырҭа иаднакылартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Уажәы ахәышәтәырҭаҿы 70-ҩык рҭыԥ хиоуп, иаҭахны иҟалозар, егьырҭ аҟәшақәа рҿгьы ирыдыркылоит. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик дырԥылеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Аиԥылара азкын атәыла аҩныҵҟа авирус аламырҵәаразы иалагалахо ауснагӡатә ҿыцқәа. Почему Министерству по чрезвычайным ситуациям Республики Абхазия вменено в обязанность осуществлять круглосуточное дежурство на границе, на посту Псоу? Ваша задача в первую очередь защитить себя от любого инфекционного агента. Почему? Потому что перемещаться через границу может не только больной с коронавирусной инфекцией, а с любой другой. Защита, основная защита любого медицинского работника, вы будете выполнять именно функцию медицинского персонала, является защита органов дыхания, защита кожных покровов, да? Ваша задача чётко понимать, что после приёма или при контакте с любым больным ваша спецодежда подлежит уничтожению, начиная с перчаток, маски и костюма или халата, всё равно. Вы чётко должны понять, если вы находитесь, и вот так случилось, что вы приняли больного в вашей личной одежде, она подлежит уничтожению. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра аԥхьара ҟанаҵеит ауаажәларра аҿартә еиҿкаарақәа рахь акарантин азы Аԥсны анапхгара ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа ауааԥсыра рызнагара аус аҿы рымчқәа еидырҵаразы. Ахәҭакахьала, авирустә инфекциа апрофилактиказы ауааԥсыра ирыдыруазароуп ацхыраара роурц ахьалшо аҭыԥқәа. Убри наҷыданы, иаҭахны ианыҟала аамҭазы, аволонтиорцәа азин рымоуп рхатә транспорт ала аҳақьымцәеи ачымазцәеи рымаҵ аура. Аҟәа ақалақь аҿы, иара убас Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиҿкаауп амедицинатә бригадақәа, урҭ ирымоуп алшара анхарҭа ҭыԥқәа ирҭааны амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Агәабзиарахьчара аминистрра ауааԥсыра рахь аԥхьара ҟанаҵоит ашәара рҽарымҭаразы, иаҭаххозар ацхыраара лас ахь аҭел иасразы. Уаха амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь ишиашоу ицо аефир аҿы аҿкчымазара коронавирус иазкхоит. Аԥсны ахадас иалху Аслан Бжьаниа ихьӡала адныҳәаларақәа шаац иаауеит. Аԥсны жәлар Аслан Бжьаниа ирҭаз агәрагара идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов. Хәажәкыра 22 рзы Аԥсны имҩаԥысыз аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа рҿы мҩашьарада алхыҩцәа ишәырҭаз абжьқәа иаадырԥшуеит ишәымоу аҩаӡара ҳаракы. Аԥсны жәлар иҟарҵаз алхра ари шәара амилаҭ ҳәынҭқарреи, асоциалтә-економикатә ҿиареи, ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәреи, ауаажәларра реидкылареи иазку шәыпрограмма иабзоуроуп. Агәра ганы сыҟоуп, жәытәнатә аахыс ҳаиашьаратә жәларқәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа ишрыцҵахо ала ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарра ахада иалхра идырныҳәалоит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Ҟабарда-Балкариатәи аветеранцәа реидгыла. Аиҿкаара алахәылацәа ҳаҭыр ақәырҵоит аԥсуа жәлар иҟарҵаз алхра. Иагьышьақәдырӷәӷәоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзықәҵаразы иҟарҵаз аҭоуба ишацәхьамҵуа ала, иара убас агәыӷра аадырԥшуеит аҭынчра аиқәырхаразы аусеицзура иацҵахап ҳәа. Урыстәыла Афедерациа ахеилак иааиԥмырҟьаӡакәа, Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа ахәшәқәеи, иара убас амедицинатә мыругақәеи рыла реиқәыршәаразы иназыцҵо аиқәшаҳаҭра анапы аҵанаҩит. Урҭ ахәшәқәа ирыҵаркуа ахарџь есышықәса иартәо 50 миллион мааҭ Урыстәыла 2020-2022 шықәсқәа рзтәи аҳәынҭқарратә биуџьет уажәнатә иарбоуп. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ихьӡала арзаҳал лҩит лмаҵураҿынтә лхы лақәиҭтәразы. Абри атәы лҳәеит лара аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны акорреспондент данлыҿцәажәоз. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ажәбатәи ааԥхьара адепутатс иҟаз Фиодор Тарас-иԥа Гергиа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз Фиодор Гергиа 52 шықәса дырҭагылан. Ус шакәызгьы, аибашьра актәи амшқәа инадыркны иааилгаанӡа абџьар даҵагылан деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт Гаидар Иазач-иԥа напхгара зиҭоз абаталион аҟны. Фиодор Тарас-иԥа дыздыруаз иргәаладыршәоит иаамсҭашәареи иуаҩра ҳараки, ирҳәоит дышрыгхаз аԥсадгьыл апатриот иаша. Федиа рыцҳа дшыҟаз ус акәын. Даара ауаҩра дуӡӡа злаз уаҩын. Ачеиџьыка бзиа злаз, иҩны унеиргьы, уара уҿы дааиргьы абас дыҟан. Аҭаацәара даналала, иаб иҭынхара даҿыҵны, Мыркәыла даан дынхеит, анхара бзиаӡа еиҿикааит. Убра дшыҟаз ауп аибашьра шаҟалаз. Иҭаацәа иманы, иӡӷабгьы, иҷкәынгьы, иԥшәма зегьы ҭаацәала, абри аурысцәа рыруаа ахьыҟаз апорт аҟынтәи Гәдоуҭа инеит, мчыбжьык аамҵыцкәа. Ари аибашьра анааҟалаз 52 шықәса ихыҵуан, зынӡагьы дхәыҷӡамызт, рыцҳа, аха иабџьар аашьҭыхны, Гаидар Иаза-Чба ибаталион аҿы дцеит. Иҷкәын Роман усҟан дыстудентын, абџьар ԥшааны иашьцәа ахьеибашьуаз Мрагыларатәи афронт ахь дааит. Изхысҳәааз, абгьы ԥагьы аибашьра иаалгаанӡа абџьар иаҵагылаз уаан. Иара хаҭала исеиҳәахьан, дахьеибашьуаз абри Цугуровка аныргоз, аҳаракыраҿы абраҟа ԥшьҩык кны, аӷацәа иахьреиҿахысуаз, ҩыџьа ивыршьааит, аӡәы дыхәны даанхеит, аманҭ рыхҩыкгьы шахала, иара аҵла иҽадҳәаланы, шахала абас илбаашьны, Афонынӡа иааигартә абас илиршеит. Шьжьымҭан инаркны хәлаанӡа узлацәажәара абас ала иҟаз уаҩԥсын. Иара иқәрыԥсо анышә изыбымбылхааит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра инамаданы, жәабран 5 рзы Мурмански Брести ақалақьқәа рҟынтәи жәларбжьаратәи аестафета амҩаԥгара хацыркын. Аиааира асимвол шьҭыхны ахьӡ-аԥша аҭыԥқәа ахьыҟоу СНГ ақалақьқәа 10 ирылсхьеит. Сынтәа аестафета рхы аладырхәт Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи. Хәажәкыра 25 рзы ари иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Аҟәа ақалақь «Идырым асолдаҭ ибаҟа» аҿаԥхьа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәа имҩаԥысыз аиааира ду аестафета рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи аибашьреи, Аџьеи Аԥснытәи рхеилак рветеранцәа, адинмаҵзуҩцәа уҳәа егьырҭгьы. Акциа «Аиааира естафета» Аҟәа имҩаԥысит «Идырым асолдаҭ иҳаҭгәын» амҵан. Уи амҩаԥгара хықәкыс иамоуп 1941–1945 шықәсқәа раан Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз рыхьӡ анаунагӡатәра. Акциа мҩаԥысхьеит СНГ ақалақьқәа 10 рҿы. На этой земле не найдётся ни одного члена семьи тех, кто не был бы в той или иной степени, а в худшей степени погиб во время Великой Отечественной войны. Поэтому, конечно, мы придаём огромное значение данному мероприятию. В целом у нас запланирована целая программа различных мероприятий. От себя хотел бы добавить, что мы рассчитываем на понимание и то, что в случае, что эпидемиологическая обстановка нормализуется в Республике Абхазия, то максимум жителей Республики Абхазия также примут участие в запланированных мероприятиях. Аԥсны акциа еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсни Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа рхаҭарнакцәа. Павел Мочалов 24 шықәса ҵуеит аветеранцәа аҳәаахьчаҩцәа рхеилак хантәаҩыс дамоуижьҭеи. Иахьатәи акциа аиааира ду азаазгаз аветеранцәа рыхьӡ акамыршәразы иаҵанакуа рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Как говорят, обычно воевала вся страна, воевал весь народ. Ну, в основном, конечно, это в первую очередь пограничники нашей страны встретили врага, и ни один пограничник, ни одна застава не оставляли границу без приказа. Умирали, защищали. Всем известна Брестская крепость. Он не держался несколько, почти более месяца. Мы, поколение, мы, конечно, помним, и из литературы. В то время мне было 7-8 лет. Мы знаем о том, что гордимся, то, что мы есть наследники этих боевых дел наших дедов, отцов и братьев. Арҭ амшқәа рзы аиааира символны аргахьеит Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гал, иара убас иҭаараны иҟоуп Гәдоуҭа ақалақь. Аестафета хыркәшахоит лаҵарамза 28 аҽны Москва. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.